sa, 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 saca, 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 sa. ¡Eh! Bueno, muy bienvenidos a esta siguiente clase en donde vamos a ver otra vez la segunda parte de la TH. Lo que vamos a hacer es el otro sonido de la TH. Ya habíamos visto que un sonido es en el que tiene vibración y es... Ese es el primer sonido de la TH. El otro sonido que la tiene la TH es sin vibración, pero antes lo que quiero decir es que el sonido con vibración generalmente se da en palabras de uso muy frecuente. Por ejemplo, da o the end. Por ejemplo, ellos, they. Se da en estas palabras muy frecuentes. Pero el sonido que les voy a mostrar ahora, ese se hace en un mayor rango de palabras, en una mayor cantidad de palabras. Y el sonido es muy fácil, porque alguna vez si han hecho la C o la Z española, pues es precisamente ese sonido. Por ejemplo, con el que dicen zapato, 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 zanahoria, zanahoria, parecer, parecer, ceder, ceder, conceder, conceder. Entonces, si tienen ese sonido muy establecido que es la lengua entre los dientes, sin vibración, solo sacas aire. Estoy exagerando la lengua, estoy exagerando el sonido también, pero así es como al final es. Y eso es nada más con fines académicos. Ya después ustedes exagérenlo y después lo van a ir normalizando. Esto nos ayuda, aprender a hacerlo nos ayuda tanto a poderlo pronunciar como también tener la capacidad de escucharlo. Porque sabemos que existe el sonido. Cuando, por ejemplo, en el español mexicano no existe. Aunque en el español de España sí existe. Entonces, vamos con las palabras. Sa, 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 sara, sa, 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 sara, sa, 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 sara, sa, sarararararara, sa. Bueno, escogí un montón de palabras para usar con este sonido de la TH. Y lo que quiero es que pues practiquemos un montón. Son más que el común de las que he usado hasta ahora, pero simplemente es para practicar. Por ejemplo, en el caso de la palabra bath. Bath. No es bad, no es bat, no es bad, es bath. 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 Bath, bath. Thin, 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 thin. No importa, el sonido de la I va a tener otro sonido, la I con más precisión, pero ahorita digámosle con la I latina, thin, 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 thin. Nothing, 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 nothing. Path. Al final de la palabra. Path. Path. Es como decir casi paz. Paz. La paz. La paz esté con ustedes. Paz. Paz. La paz. Method. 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 Acuérdense de lengua. Method. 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 Healthy. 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 Si quieren decir healthy ahorita, está bien, no importa. Healthy. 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 Mouth. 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 Mouth.
Mouth. Empathy. Utilicen la Z española. Month. Health. Faith. El faith. Bueno, eso significa otra cosa. Bathroom. Este está interesante porque viene la R después y ya no la sabemos, la R es bathroom. Earth. Athlete. No se preocupen por las vocales ahorita. Estamos con las consonantes. Thunder. ¿Le suena como algo? Thunder. Thread. Pueden ir practicando también la D, que ya la habíamos hecho. Thread. Y ahora birth. Ahora digamos la otra con D. Bird. Diferente, ¿verdad? Diferente. Thick. Y por... no. Thirsty. I'm thirsty. Think about it. Thesis. Theft. Y por último, thank. Thanks. Thank you. Gracias por escuchar. Entonces, compártanlo, dale like, envíenlo con sus mejores amigos para que ellos también vayan practicando estos sonidos y hacer esta alternativa de aprendizaje de inglés. Y nos vemos a la próxima. Que les vaya muy bonito. Zazara.